Bishi manu para request kurise, Facebook payout te naam tu galti di kena ase. To etu kena change kuribo, etu video banai dibi koi kena. Aro kunba para koise, etu payout banabole ja time te 45 rupees mangi ase koi kena. Etu para aji moi apni khan ke koi dibo, etu payout ke apni khan naam galti di kena ase koile etu kena change kuribo. Aro etu 45 rupees to kile mangi ase, etu moi apni khan ke dikhai dibo. Moi la screen te ahibi. Etia moikhan etu khan banabole kot jabo lage koile to Facebook te jabole lagibo. Facebook khulibi. Apni khan Facebook khola piche te ki kuribo lage koile to apni khan la main profile te jabi, etu te tapai dibi. Ena tapa piche te kot jabo lage koile etu dikhi ase na professional dashboard, etu ke jabi, etu ke tapabi. Tapai kena niche te ketia namibo, apni khan etu payout dikhi ase na, etu payout ke tapai dibi. Ketia apni khan payout ke tapabo, ena ekta dikhai ase. To bishi manu para to etu dikhi kena koa ase 45 rupees mangi ase koi kena. Etu to payout banabo laga nohoi. Etu para etu ke jai na jabi. Etu to eko kam nai. Apni khan etu kati dibole bi paribo. Etu ke tapai kena sabi. Etu X dikhi ase, etu ke tapai na kati dibo paribo. To etu payout banabole apni khan kot jabo lage koile to etu question mark usor te etu ekta setting dikhi ase na. Etu setting te jabi. Jai kena apni khan ketia niche ke jabo, apni khan etu ke dikhi ase update kuribo laga. Aro ketia apni khan update kuribo laga jabo, sabi. Apni khan laga naam to change kuribole napare. Legal first name bi change kuribo napare, aro legal last name bi change kuribo napare, aro apni la date of birth bi change kuribo laga option nai. To apni khan etu ki kuribo lage koile to etu laga screenshot loi lobi. Hoise? Ena loa piche te apni khan piche te ahibi. Piche te ahi kena etu corner te apni khan la profile dikhi ase na, etu tapabi. Ena tapai kena etia kot jabo lage koile etu support dikhi ase na, etu support te tapai dibi. Etu piche te apni khan kot jabo lage koile to apni khan niche ke etu dikhi ase na, report a technical problem, etu ke jabi. Olop time lagibo. Etu ke ja piche ke niche ke include dikhi ase, etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te etu ke apni khan ke reason bishi thakibo, to apni khan payout laga report kuribole ase, etu karne apni khan etu ke jabi. Check out or payments ke jabi, etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te apni khan etu ke describe the issue dikhi ase na, etu te apni khan la problem ki ase, etu ke likhi lobi. Etu te ki problem ase apni khan etu ke likhi lobi, aro apni khan likhibole napare koile to etu moi description te bi di kena rakhi dibo, aro apni khan etu para bi sai kena likhibole pare. Etu to apni khan la naam galti di kena ase koile etu change kuribole nimite ase de, aro mobile number khan koile to alag likhibo lage. To ena likha piche te apni khan kot te jabo lage koile etu upload from phone etu ke jabi. Etu ke jai kena eke te moi khan para screenshot loa laga etu upload kuri dibi. Aro bi etu same upload from phone te jai kena apni khan la PAN card laga photo ekta click kuribi koina etu bi etu ke upload kuri dibi. Ena upload kuri na apni khan kot jabo lage koile to etu upor te dikhi ase na, etu ke jabi, etu ke jai kena apni khan report kuribo paribo. Moi to etia to report nokuribo, kile mane moi laga naam khan to thik thak ase. Etu para apni khan etu ke tapai kena report kuribi. Aro etu report kura piche apni khan kot jabo koile to apni khan olop piche te ahibi. Ahi kena eke la etu support te jabi. Jai kena etu dikhi ase na, support inbox, etu ke tapai dibi. Ena tapa piche te Facebook side para apni khan ke eko answer dise koile to etu te ahibole ase. Etu jaga te ahibo. Ketiaba to takhan para apni la naam to change kuri kena pothai di. Aro ketiaba to apni khan ke form fill kuribole nimite form pothai dibo etu jaga te. To by chance form fill kuribole pothai kena ase koile to apni khan ki kuribo lage koile olop likha pura manu khan logot huta huti kuri kena apni khan form to fill up kuri kena apni khan Facebook team khan ke send back kuribole paribo. Aro ketiaba to apni laga payout nutun account banabo laga takhan para etu setting dibo. Ena kurise koile to apni khan etu ke jai kena nutun payout account banabole paribo. Hoile bi etu to guarantee nai, kiman din lobo, kiman time lobo. To apni khan ena report kura piche ke etu to ahi kena time to time check kuri thakibo lage, Facebook side para eko message ahi kena ase nai nai. Aro ena nohoise koile to apni khan la account setting khan to biya hoi kena ase koile takhan para aro ekbar chance dibole ase apni khan la account banabole. Hoile bi etu to ketia ahibo najane. Etu para apni khan ena report kuri sabi, ahise koile bhal ase, aro by chance ena report kura piche te aha nai koile apni khan olop rukhi sabi takhan ke. Ketia hoile bi etu account banabo laga chance apni khan ke ekbar pabo.